3, 2, 1. Pengembangan fasiliti atau kemudahan DHL sehingga menjadikannya sebagai gateway baru yang penting di rantau ini. Dan saya tertarik mendengar penjelasan Saudara Julian tentang kemudahan-kemudahan yang terkini dan juga memastikan pelancaran kemudahan dalam yang apa yang disebut dalam logistik pengangkutan dan memungkinkan ekspor dan import yang lebih lancar. Tetapi bila disebut ekosistem logistik, ini bukan saja urusan DHL. Maknanya rakan-rakan kita yang berkaitan sama ada MAB, Kementerian Pengangkutan, Custom, Immigration, Jalan, seluruhnya itu seluruh prasarana dan juga logistik itu harus diambil kira. Kalau tidak disebut ekosistem. Ini yang selalu kita berikan perhatian kerana pelabuhan, pengangkutan, syarikat penerbangan dan pengurusan logistik itu sangat kritikal. Seperti mana kita tahu, Malaysia juga disinggung sebentar tadi telah dianggap sebagai semiconductor hub bagi rantau ini. Kemudian setelah kita lihat peningkatan yang begitu meyakinkan di Selangor, di Johor dan juga di Kulim High Tech, kita lihat penumpuan baru oleh syarikat gergasi dalam bidang data center dan AI di dalam negara kita. Jadi ini semua membanggakan. Tetapi kalau tidak kita uruskan dengan baik, ia akan menghambat kemajuan yang kita harapkan. Ya. Kita tidak jangka dalam setahun ini minat pelabur besar itu telah meningkat dan angka-angka tambah meyakinkan. Tetapi saya ingin tekankan betapa perlunya seperti yang diberi perhatian oleh Saudara Anthony Loke dan Kementerian Pengangkutan yang memastikan ekosistem logistik. Ini saya tekankan berulang kali kerana ekosistem itu malah bertambah bukan saja setakat kemudahan prasarana tetapi juga melatih, memberikan perhatian supaya ia menjadi pusat kecemerlangan dan melatih pekerja dan anak-anak yang tertumpu dalam bidang ini. Dan di sini saya ingin mengusulkan kepada DHL, saya harap Ken Lee dan Julian boleh beri perhatian sebab pelaburannya sudah meningkat. Kemudahannya itu menarik. Dan bagi pihak kerajaan dan saya percaya lebih lagi Menteri Pengangkutan memberi perhatian khusus dan dia di antara yang menggesa saya supaya hadir sebagai tanda menyokong dan memberikan perhatian kepada suatu prasarana yang penting bagi mengangkat keupayaan kita. Jadi yang kita minta daripada DHL seperti mana yang diusahakan oleh mana-mana syarikat besar yang lain ialah menumpukan sedikit perhatian lebih kepada pengurusan peningkatan upskilling pekerja melalui satu pusat kecemerlangan, ya. Dan juga latihan yang lebih daripada kemahiran biasa. Ya, upskilling ini kerana kita sudah tumpu dalam bidang automation, dalam bidang digital dan AI. Dan saya percaya DHL sebagai syarikat gergasi mampu mengupayakan anak-anak muda dalam bidang ini. I made a specific suggestion because when we refer to the issue of ecosystem, logistics ecosystem, we are talking about DHL as a prime promoter, investor, and having the expertise facilitating this export and import. But the ministry under Anthony Loke, of course, have to look at the ecosystem, which means the total infrastructure, airlines, Malaysian Airport, Berhad,
transportation, roads, all associated with the need to facilitate and accelerate the process here. But beyond that, I think it is probably timely for DHL, as other major investors have done, to focus also on the issue of training, upskilling of our staff, existing staff, because we are moving towards automation, towards digitalization, towards AI, and the expertise is there with DHL. And I think they should have beginning with a small center of excellence to make sure that DHL promotes also the capacity of our workers, because they have shown such resilience and discipline, and therefore I must thank the staff and the workers at DHL for the relative success that we have achieved thus far. Terima kasih banyak. Syabas diucapkan kepada DHL Express Malaysia.